بعد ما شفنا l'influence تاع l'effet mésomère sur l'acidité des molécules organiques, قلنا l'acidité تاع les molécules organiques augmente par des effets attracteurs moins M et moins I. L'acidité diminue par des effets plus M et plus I, معناتها effet donneur تزيد effet attracteur وتنقص effet donneur. OK, كي نحكوا على l'influence دروك على تاع l'effet mésomère sur la basicité تاع les molécules organiques, c'est l'inverse. معناتها كي نقولوا basicité تاع les molécules organiques augmente par des effets donneurs, معناتها باش تزيد la basicité تاع les molécules organiques خصنا des effets donneurs, نقولوا donneur plus M ou plus I. Bien sûr, قلنا entre le plus M و le plus I, toujours l'effet plus M غادي يكون plus important على le plus I. معناتها la molécule اللي فيها un effet plus M غادي تكون plus basique على la molécule اللي فيها plus I. كي نحكوا diminution تاع la basicité, donc la basicité augmente par des effets attracteurs moins M moins I. Ok, عكس تاع les acides. غادي نشوفوا un exemple. نشوفوا هذا l'exemple, عندي quelques bases. كي نقول base حكينا على 3 cas, نجم نحكي على les bases soit في le cas تاع les amines ولا le cas تاع les carboxylates, c'est des bases conjuguées تاع les acides carboxyliques, ولا نحكي على في le cas تاع les alcoolates, les bases conjuguées تاع les alcools. هنا ديت comme des bases, ديت les amines NH2 comme des bases. Ok, عندي 5 molécules A, B, C, D, E. La question toujours, classer les bases, l'ordre croissant ولا l'ordre décroissant. Bien sûr, تاع la force تاع les bases. الحاجة الأولى c'est نديتيكتي كيما نقولوا l'effet في هاد les molécules, عندي comme effet attracteur ولا donneur, inductif ولا mésomère. كان comparer هاد les molécules, عندي des cycles. هنا le cycle, عندي cycle aromatique phényle, phényle. هنا عندي cyclohexyle, cyclohexyle, cyclohexyle. معناتها هنا عندنا les doubles liaisons, هنا ما عندناش les doubles liaisons. في هاد les deux cas عندي des doubles liaisons, في هاد les trois cas ما عنديش des doubles liaisons. هادي la première comparaison, parce que كي تقولوا double liaison نقولوا système conjugué. كيما هنايا كي ما كاش les doubles liaisons, logiquement ما غاديش يكون عندنا un système conjugué. هنايا كاينه possibilité d'avoir un effet mésomère. نبدا بهاد les deux cas. انا ما يهمني l'influence تاع هاد les substituants sur la charge ولا sur la densité électronique تاع l'atome d'azote, sur le doublet تاع l'atome d'azote, l'influence تاع هاد le substituant sur le doublet تاع l'atome d'azote. انا ماذا بيا هاد l'atome d'azote doublet تاعي يكون disponible pour fixer un proton. كل ما يكون disponible تزيد la base تاع la force, تزيد la force تاع la base. نقول donc نشوفوا l'influence, تبدا بهاد la molécule. حنا قلنا un doublet NH2 كي يكون في un système conjugué يدير le rôle تاع un donneur. كندير هنايا ال NH2 يمد هنا راه c'est un N lié ب sigma lié pi, معناتها ينجم يمد la sigma ولا double تمد لهاد le carbone. وهنا شنو نقول l'influence تاع le cycle, شنو راه يدير le cycle, شنو راه يدير la double liaison تاع ال cycle؟ هنا le cycle راه يدير un effet attracteur, راه يدي les électrons تاع ال doublet, نقولوا effet attracteur moins M. OK, donc la première molécule عندي effet moins M. هاد la molécule عندي même effet attracteur moins M. OK, هاد la molécule ولا هاد la molécule, هاد la molécule, نبدا بهادي. ما عنديش le système conjugué, y a pas de double liaison, donc y a pas de système conjugué, y a pas d'effet mésomère في هاد les trois cas. هنا شنو نجم نقول؟ هاد le cycle فيه C6, هنا des hydrogènes, هنا des hydrogènes, هنا un hydrogène, هنا deux hydrogènes, deux hydrogènes, وهنا CH3, donc فيه des hydrogènes. معناتها هاد le cycle فيه des groupements, c'est un groupement alkyle, معناتها c'est un substituant alkyle. معناتها نجم نقول بلي هذا يدير un effet inductif donneur. Donc نقولوا. هنا mésomère, هنا نقولوا inductif donneur, ok, plus I. هنايا la même chose, DCH3, DCH2, DCH2, DCH, DCH. معناتها هذا le groupement كاع كيما داير يدير un effet plus I, ok. هذا la même chose, CH2, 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 معناتها نقولوا 6 6 H11, معناتها NH2 lié مع 6 6 H11, معناتها هنايا كانت effet donneur plus I. كان comparer, la première comparaison نجم نديرها moins 1 moins 1 plus I plus I plus I. حنا قلنا les bases, la force تاعهم باش تزيد ب des effets donneurs و diminuer ب des effets attracteurs. معناتها نجم نكلاسي, ال premier classement اللي نجم نديره, C و D و E راهم في un bloc, فيهم un effet, les trois فيهم un effet plus I. غادي يكونوا plus basiques على من؟ على ال A وال B. شا فيهم؟ فيهم effet moins 1. هذه هي la première comparaison. هاش باش نخرج بهادو plus basiques que ال A وال B, معناتها ال C وال D وال E plus basiques على ال A وال B. دوكا نشوف le classement. نبدا بال A وال B. شكون ال moins basique ما بين ال A وال B؟ شكون اللي يجي le dernier ما بين ال A وال B؟ هنا كان comparer ال A وال B, ال A فيه phényle substitué par un groupement nitro, alors B فيه غير un groupement phényle. معناتها شنو راح نزيد نشوف؟ La nature تاع le groupement nitro, شنو نجم يدير comme effet هنايا في ال A؟ La molécule A, شا عندي comme effet تاع nitro؟ Nitro قلنا c'est un groupement attracteur, معناتها يجبد les électrons. هنا le groupement nitro شا يدير؟ يدير un effet attracteur, يدي les électrons تاع ال cycle, ok, يدي les électrons تاع ال cycle sigma pi sigma pi, donc يدير un effet moins un. معناتها كان comparer ال A وال B, ال A فيه un effet moins un, نحكو على ال cycle ونحكو على ال groupement nitro. هنايا نحكو غير على ال cycle, معناتها هنا moins 1 par le cycle, نجمو نحكو على effet moins 1 par le groupement nitro. هنا ما عندناش nitro, معناتها وين يكون l'effet moins 1 plus important؟ هنا effet moins 1 plus important, effet moins 1 plus important, effet moins 1 plus important. واش معناتها؟ حنا قلنا l'effet moins 1 diminue la basicité, هنا غادي يكون plus important, معناتها هذه la molécule A هي la moins basique. معناتها نقولوا la molécule A هي la molécule la moins basique على ال B, ok, parce que هنا فيه le benzène, فيه le phényle وفيه le nitro. هنا فيه غير le phényle. قلنا nitro il joue le rôle تاع un effet, يدير un groupe, c'est un groupement attracteur, معناتها يجبد les électrons تاع ال cycle ويجبد les électrons تاع ال NH2. كي يدير attracteur, diminue la densité électronique autour de l'atome d'azote, diminue la force à la base. وهنا نقولوا A moins basique على ال B. Donc بقى لي le classement entre C و D و E. Entre C و D و E, شا عندنا؟ عندنا ال même cycle, cyclohexyle, cyclohexyle, cyclohexyle. هنا cyclohexyle فيه un CH3, هنا cyclohexyle فيه 2 CH3. هنا cyclohexyle non substitué, معناتها ما فيش des alkyles. حنا شا قلنا؟ Les CH3, هنا CH3, هنا 2 CH3, هنا pas CH3. CH3 شنو ينجم يدير comme effet؟ CH3 يدير effet donneur تاع plus I. هنا تاني effet plus I, هنا effet plus I, هنا pas d'effet plus I par le substituant. معناتها هنا وين نقولوا l'effet donneur غادي يكون plus important؟ هاد la molécule فيها le cycle وفيها les deux CH3 plus I plus I. هنا عندي un seul CH3 plus I و plus le cycle, وهنا que le cycle, pas de CH3. معناتها نجم واش نقول؟ La molécule la plus basique هي اللي فيها plus de CH3, معناتها فيها هاد le CH3, هاد le CH3 يلعبوا le rôle تاع donneur. معناتها نجم نقول باللي le classement, la molécule D هي اللي غادي تكون plus basique على 2 CH3. Fe plus I، نقولوا Fe plus I غادي يكون doublet et doublet. هنا عندي un seul CH3، معناتها شكون اللي يجي موراها؟ يجي موراها C، فيها un seul CH3، معناتها عندي effet donneur par le CH3 et par le cycle. ومن بعد شكون تجي موراها؟ تجي ال E، فيها effet donneur juste par le cycle. ومن بعد شكون يجي؟ يجي ال B، ومن بعد يجي ال A. OK، معناتها toujours نكومباري. الحاجه الاولى نكومباري les effets. اللي فيهم donneur هما اللي غادي يكونوا plus basiques، اللي فيهم attracteur هما اللي يكونوا moins basiques. ومن بعدك نكومباري اللي يكون فيهم donneur، شكون اللي غادي يكون plus donneur، اللي عندها un groupement اللي فيه plus de groupements donneurs. اللي فيه plus de groupements donneurs هو اللي يكون plus basique. OK، donc هذه هي la comparaison، le cas تاع les bases.